האלט מען די משנה דף כ"ד עמוד א'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכי' עליו השלום, דער מאן דחודש לכ' ספאנסערס רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, און קלמן ענגלבערג לעילוי נשמת זיין טאטע רבי אליהו פנחס בן רבי יעקב דוד עליו השלום. חילוקים צווישן תנא וואס די תנאים האבן געמאכט צווישן דער כהן און דער לוי ביי די עבודה. די הייליגע משנה. כשר, again די זעלבע ניגון ווי ביז יעצט, וואס איז גוט דא איז נישט גוט דארט, וואס איז גוט דארט איז נישט גוט דא. ס'איז כשר ביי כהנים, א זאך וואס איז כשר ביי כהנים, אין other words, ס'פסל'ט נישט די עבודה פון כהנים, פסול ביי לוויים גייט פסל'ן גייט יא פסל'ן ביי די לוויים. אין other words, יארן פסל'ן ביי די לוויים. א לוי טוט די שווערע עבודות, מ'וועט זען די details באלד, נאר פון 30 ביז די 50, אבער ביי כהנים נישט קיין issue ווילאנג ער קען טון די עבודה קען ער עס ווייטער טון. כשר ביי לוויים, א זאך וואס איז כשר ביי לוויים איז פסול ביי כהנים, וועט יא זיין א פראבלעם ביי כהנים, וואס איז דאס? א מום, א לוי א בעל מום קען טון די עבודה, זיין עבודה. א כהן א בעל מום קען גארנישט טון. so again, וואס איז גוט דא איז נישט גוט דארט, וואס איז גוט דארט איז נישט גוט דא. תנו רבנן א ברייתא וואס elaborate אביסל מער. כהנים במומין פסולים. כהנים וואס האבן א מום איז פסול צו טון די עבודה. בשנים, age איז not א issue, כשרים זענען זיי ווייטער כשר, זיי ווערן גרויס פון ווען זיי זענען א גדול ביז זיי ווערן זייער אלט זענען זיי כשר צו טון די עבודה. לוויים במומין כשרים, ס'נישטא קיין פראבלעם פון א מום ביי א לוי, אבער בשנים once they miss the age פון thirty to fifty, פסולים זענען זיי פסול. נמצא קומט אויס, כשר ביי כהנים יארן, וואס איז כשר ביי כהנים, ס'פסל'ט נישט א כהן, פסול ביי לווים איז יא א פראבלעם ביי א לוי, כשר ביי לווים א מום איז פסול ביי כהנים. פרעגט די גמרא מנא הני מילי, וויאזוי ווייסט מען די הלכות אז די יארן פאסן נישט ביי כהונה און א מום פסל'ט נישט ביי לווים? תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק זאת אשר ללוויים מבן חמש ועשרים שנה ומעלה יבוא לצבוא צבא בעבודת אוהל מועד. פאר די ארץ ישראל'דיגע צוהערער, דאס איז א סימן אז מ'טוט תורה לשמה, ס'איז די ארץ ישראל'דיגע פרשה פון די וואך, פרשת בהעלותך. so מה תלמוד לומר, וואס קומט דא די פסוק זאגן מיט די ווארט זאת? ס'איז נאר דא, ס'איז א מיעוט. ווי שנאמר שטייט אין פסוק, מבן חמישים שנה ישוב מצבא העבודה ולא יעבוד עוד, פון די פופציג זאל ער מער נישט טון די עבודה. למאי לערנט מען ארויס, ללוויים שהשנים פוסלין בהן אז years איז expiration date. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז מומין פוסלין בהן אז א מום זאל אויך פסל'ן א לוי, ודין הוא לכאורה האב איך א קל וחומר. מה כהנים, מה דאך כהנים, וואס זענען לייכטער, מיט וואס זענען זיי לייכטער, שאין השנים פוסלין בהן, די יארן פסל'ן נישט, מיט דעם אלעם מומין פוסלין בהן. אויב אזוי לוויים וואס זענען הארבער שהשנים פוסלין בהן, איז מ'זעט אז ס'ווערט disqualified ביי די פופציג, אינו דין שיהו מומין פוסלין בהן אז א מום זאל זיכער פסל'ן א לוי, תלמוד לומר שטייט אין פסוק זאת אשר ללוויים, דווקא זאת, דווקא די יארן, דווקא די פסול איז ללוויים, אבער ואין אחרת ללוויים, א מום איז נישט קיין פראבלעם ביי א לוי. יכול וואלט איך געוואלט מיינען יהו כהן הכהנים פסולין בשנים, אז א כהן זאל פארלירן זיין רעכטן צו טון די עבודה ווען ער ווערט עלטער, ולא דין הוא, לכאורה קען מען מאכן א קל וחומר, מה לוויים שאין מומין פוסלין בהן, מה דאך די לוי וואס א מום פסל'ט אים נישט, מיט דעם אלעם, שנים פוסלין בהן, די עידזש איז א issue, כהנים וואס איז הארבער שהמומין פוסלין בהן, וואס א מום איז יא א פראבלעם פאר א כהן, אינו דין שיהו שנים פוסלין בהן איז זיכער אז די יארן זאלן זיין א פראבלעם. תלמוד לומר שטייט אין פסוק אשר ללוויים, פון די עקסטרע ווערטער דרש'ן איך די גאנצע פרשה רעדט דאך וועגן לוויים, אויב אזוי דארף מען נאר זאגן מבן חמש ועשרים שנה וכו', וואס האט ער אויסגערעדט די ווערטער נאכאמאל אשר ללוויים, וויל ער דיר זאגן אז די פסול פון יארן איז געזאגט געווארן exclusively נאר פאר די לוויים, ולא אשר לכהנים, ס'איז נישט קיין issue פאר די כהנים. so די פסול פון לוויים איז געזאגט געווארן ביי די עבודה פון די אוהל מועד. יכול וואלט איך געוואלט מיינען, אף בשילה ובבית עולמים, אז אפילו אין שילה, נישט אין די מדבר, אדער אפילו אין די בית המקדש, וואס דארט איז נישטא קיין עבודת משא, וואס האבן די לוויים דעמאלס געטון? נאר געזינגען און צוגעמאכט די שערים, אויפגעמאכט און צוגעמאכט די שערים. כן זאל אויך זיין א פראבלעם אז די לוי זאל פארלירן זיינע רעכטן איינמאל ער ווערט עלטער, תלמוד לומר שטייט אין פסוק מבן שלושים שנה ומעלה ועד בן חמישים שנה, כל הבא לעבוד עבודת עבודה ועבודת משא ווען מ'רעדט וועגן שלעפן די שווערע זאכן, so דאס איז די תורה לשמה פאר די חברה פון חוץ לארץ, די וואך אין די פרשה אין פרשת נשא, so לא אמרתי, איך האב נישט געזאגט אז די יארן פסל'ן ביי לוויים, אלא בזמן שהוא עבודה בכתף נאר ווען מ'דארף שלעפן, דעמאלס דארף מען זיין זייער שטארק, דעמאלס האט די תורה געזאגט איז א certain age requirement, לערן איך ארויס, די פראבלעם פון יארן איז נאר א פראבלעם ביי די עבודה פון די לוויים ווען מ'דארף שלעפן די משכן אויף די פלייצע, דעמאלס זענען זיי פסול אפילו צו זינגען און אפילו צוצומאכן די שערים, אבער איינמאל איז שוין געווען אין שילה און אין בית המקדש וואס איז שוין מער נישט געווען קיין עבודת משא ס'איז געבליבן שטיין, ווערן זיי נישט פסול מיט די יארן צו זינגען אדער צוצומאכן די שערים. ווייל דאס איז פון די טעותים וואס דער עולם איז זיך טועה, מען מיינט אז די לוויים ווערן אלעמאל פסול אפילו אין בית המקדש once you hit the age of fifty, אבער עס איז נישט ריכטיג, די פראבלעם איז נאר געווען אין די מדבר וואס דעמאלטס האט מען געדארפט שלעפן, דעמאלטס זענען זיי געווארן disqualified איינמאל מען איז געווארן פופציג. זאגט די גמרא כתוב אחד אומר, איין פסוק זאגט ביי די לוויים מבן חמש ועשרים שנה ומעלה, פון 25 יבוא לצבוא צבא בעבודת אוהל מועד. וכתוב אחד אומר א אנדערע פסוק זאגט מבן שלושים שנה ומעלה וכו' פון דרייסיג און העכער, so אי אפשר לומר שלושים, ס'קען נישט זיין אז לוי ווערט כשר פון דרייסיג שכבר נאמר חמש ועשרים שטייט א פסוק 25, ואי אפשר לומר חמש ועשרים שכבר נאמר שלושים, so which one איז די real one? וכיצד חמש ועשרים ללימוד, ביי די 25 גייט אריין אין די special ישיבה און גייט ארויסלערנען אלע הלכות, מען באלד זען די details פון די הלכות, שווערע זאכן, פרטים, די וויאזוי עס צאמצושטעלן, וויאזוי עס צאמצולייגן, אויפצושטעלן, און שלושים און ווען מען ווערט 30 דעמאלטס לעבודה קען מען physically טון די עבודה. מכאן, פון דא לערנט מען ארויס לתלמיד שלא ראה סימן יפה במשנתו, א תלמיד וואס האט נישט געזען קיין הצלחה אין זיין לערנען, חמש שנים, 5 יאר, רש"י זאגט אז ער פארגעסט זיין לערנען, נישט אז ער האט נישט געווארן, ביי באלד זעהן, נישט געווארן דער רשכבה"ג, נאר א פאקט אז ער פארגעסט וואס ער לערנט, שוב אינו רואה גייט ער שוין נישט מצליח זיין. די תורה האט געגעבן 5 יאר צו לערנען די הלכות פון די לוויים, איז משמע א תלמיד וואס האט נישט מצליח געווען אין די זמן, obviously איז ער נישט געמאכט פאר דעם, גיי לערן דיך א פאך און גיי שלעפ boxes, איך ווייס נישט וואס זאלסט טון, טו עפעס אנדערש, טו physical work, טו, זיי נישט busy מיט די בית המקדש, דאס גייט שוין נישט ארבעטן, אז די לימיט וואס מען געבט איז 5 יאר, נאר ס'מיינט נישט אז ער איז נישט געווארן קיין רשכבה"ג, ער איז נישט געווארן קיין ראש ישיבה, ער איז נישט געווארן קיין מגיד שיעור, נאר אזוי ווי רש"י זאגט ער פארגעסט זיין לערנען, דאס איז א סימן פאר נאך 5 יאר time to move on. יעצט ווילאנג ער האט נישט געלערנט 5 יאר די זעלבע לימוד, האט ער נאכנישט די תירוץ צו זאגן איך האב נישט מצליח געווען, געב עס 5 יאר און נאכדעם וועלן מיר זען. תורת חיים, דאס איז דער רבי אברהם חיים שור, איז געווען דער רב אין בעלז פאר די ב"ח, so מ'רעדט שוין הונדרעטע יארן צוריק, זאגט אז פאר דעם זעט מען אין די משנה, בן חמש למקרא, בן עשר למשנה, בן חמש עשרה איז לתלמוד, so די jumps זענען 5 year jumps, טאמער דו האסט נישט געלערנט די חומש 5 יאר ס'גייט נישט, you didn't move on to the next level, צו די נעקסטע כיתה, די נעקסטע 5 יאר, די לימיט איז 5 יאר, דעמאלטס זאלסטו אויפגעבן זאלסטו גיין ווייטער, אבער תלמוד איז נישטא די 5 year expiration date, סאך שווערער, מען וועט באלד זען אז שווערע זאכן דארף מען האבן אפילו סאך מער ווי 5 יאר, ממילא דארט ביי די גמרא איז נישטא קיין time expiration date, שטייט טאקע בן י"ח לחופה, בן כ' לרדוף, בן ל' לכח, אבער די תלמוד אפילו ביי די 90 דארף מען נאך אלץ ווייטער לערנען, מען טאר נישט אויפגעבן. דאס איז געווען א ראש הכולל וואס די mail פון די גאנצע כולל איז געקומען צו די, עס איז געווען א בילדינג געקומען דארטן צו די כולל, און ער פלעגט דורכקוקן די mail צו זיכער מאכן אז קומט אן גוטע זאכן, עס קומט נישט אן קיין dangerous mail צו די צו די אינגעלייט. איז אמאל קומט אן א letter צו א אינגערמאן און זאגט אים מזל טוב אז ער האט געבוירן א אינגל. די ראש ישיבה קומט צו צו דעם אינגערמאן און זאגט מזל טוב האסט געהאט א אינגל. פרעגט אים ראש ישיבה, פרעגט אים דער תלמיד, דער כולל אינגערמאן, וויאזוי ווייסט דער ראש ישיבה? זאגט ער, איך האב געזען ס'איז אנגעקומען א בריוו. זאגט ער, האסט געזען די בריוו? וועלכע, פון וועלכע פרוי? וואס הייסט פון וועלכע פרוי? דו האסט מער ווי איין פרוי? זאגט ער, יא. וואס הייסט? ס'דא א חרם דרבינו גרשום. יא יא, און די זעלבע חרם דרבינו גרשום שטייט מ'זאל נישט ליינען יענעמ'ס בריוו. so ס'דא פארשידענע זאכן וואס דארף וויסן ווען יא און ווען נישט, מ'דארף זיין careful, נישט אלעס איז אזוי יא. anyway, רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט די שיעור איז נישט 5 יאר נאר די מערסטע וואס קען זיין איז 3 שנים. צו לערנען א certain חכמה איז 3 יאר און טאמער האט מען נישט געכאפט ביי די 3 יאר it's too late. שנאמר אזוי שטייט אין פסוק אין ספר דניאל, ולגדלם שנים שלש וללמדם ספר לשון כשדים. so נבוכדנצר, דער קעניג נבוכדנצר האט געבעטן מ'זאל ברענגען אידישע קינדער, קלוגע שיינע קינדער פון ירושלים, מ'זאל זיי אוועקשטעלן דארטן, מ'זאל זיי געבן גוטע עסן, מ'זאל זיי לערנען די כשדים שפראך במשך 3 יאר. so זעהן מיר אז די שיעור צו לערנען א זאך איז 3 יאר, נישט 5 יאר. so אזוי ווי דאס איז 3 יאר, איז לכאורה אלע חכמות איז נאר 3 יאר, פארוואס האבן אונז געזאגט אז ס'איז 5 יאר? זאגט מיר ואידך די תנא קמא וואס האלט אז 5 יאר איז די ריכטיגע לימיט, 3 איז נישט גענוג, שאני לשון כשדים דקליל צו לערנען א שפראך פאר קינדער איז no big deal, מען קען עס אויפפיקן זייער שנעל, נעם א אמעריקאנער אינגל דו שטעלסט אים אריין אין ארץ ישראל he picks up the language fairly quickly, און די זעלבע זאך ארץ ישראל'דיגע קינד דא אין אמעריקע וועט לערנען ענגליש אין 3 יאר וועט ער קענען די שפראך. יעצט ואידך, די תנא דתנא רבי יוסי וואס האלט אז 3 יאר גענוג, וויאזוי גייט ער מסביר זיין די 5 יאר וואס שטייט ביי די לוויים? שאני הלכות עבודה דתקיפין, די עבודה איז א שווערע זאך, ס'איז אסאך detail, מ'דארף וויסן וויאזוי אויפצושטעלן א זאך, וויאזוי צוזאמצושטעלן א זאך, how to fold it, how צוריק צו נעמען, צוריק אויפצושטעלן, ס'איז זייער complicated, און ממילא פאר דעם דארף מען טאקע האבן 5 יאר. און דער רמב"ם שרייבט אז אפילו נאכדעם וואס מ'איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל, מ'האט שוין בעצם נישט געדארפט קענען די הלכות, באט ס'איז נאך אלץ געווען די ישיבה צו קענען די הלכות טאמער for whatever reason, די לווים האבן געדארפט קענען וויסן ווי אזוי מ'זאל עס טון. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, כהן, א כהן פון ווען הייבט ער אן טון די עבודה, משיביא שתי שערות, ביז ער פון ווען ער ווערט 13 און ער ברענגט צוויי האר, עד שיזקין ביז ער וועט ווערן אלט, כשר לעבודה מעג ער טון די עבודה. ומומין פוסלין בו, און א מום disqualifies אים פון טון די עבודה. בן לוי, הייבט זיך אן מבן שלושים ועד בן חמישים שנה, חמישים כשר לעבודה, ושנים פוסלין בו, יארן טאקע disqualifies אים, אבער א מום וועט נישט disqualify. במה דברים אמורים אז די יארן פאסן ביי די לוויים, באוהל מועד שבמדבר, אבל בשילה ובבית עולמים, אין נפסלין אלא בקול, נאר טאמער ער קען שוין נישט מיטזינגען מיט די אנדערע מיט אנדערע לוויים. די רמב"ם שרייבט אז די קול פסל'ט נישט די לוי נאר פון די עבודה פון שירה, די אנדערע עבודות קען ער ווייטער טון, זינגען נישט, קענסט נאך אלץ זיין דער שומר הפתח אויפצומאכן און צומאכן די טיר. אמר רבי יוסי, מאי קרא, ווי זעהט מען די מקור צו די הלכה אז די לוי ווערט disqualified פון די קול ווען די קול טויג שוין נישט, כ"ד עמוד ב', שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ויהי כאחד למחצצרים למשוררים להשמיע קול אחד, אלע לוויים אפילו די זקנים האבן געזינגען צוזאמען, איז משמע כאחד, אלע זאלן קענען זינגען צוזאמען זיי ווערן נישט פסול מיט יארן, אויב אזוי זעהן מיר אז מ'האט שוין ארויסגעלערנט, even though די גמרא האט שוין ארויסגעלערנט דאס פון עבודת משא, אבער נאך אלץ האבן מיר נאך א פסוק אז זאלן מיטזינגען אלע צוזאמען. so לוויים דארף זינגען אזוי ווי איין unit, און א לוי וואס קען נישט carry ען די tone, sorry but your time has come to move on. איז משמע אלע דארפן זינגען צוזאמען, און מ'לערנט ארויס אז א לוי וואס קען שוין מער נישט מיטזינגען, ער קען שוין נישט מיטזינגען צוזאמען אלס איין unit, טאר שוין מער נישט זינגען. דער רמב ם שרייבט אז די לוי ווערט פסול נאר צו זינגען אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט אבער ער קען נאך אלץ טון די אנדערע עבודות. אזוי אויך האלט ער אז ער קען נאך אלץ שפילן א אינסטרומענט אפילו אויב ער קען נישט זינגען קען נאך אלץ שפילן א אינסטרומענט ווייל דער רמב ם האלט אפילו א ישראל מעג טון די musical instruments. so ס'איז א חידוש ווייל פשוט לערנט מען אז ס'איז unique ס'איז exclusive נאר פאר די לווים אבער מ'זעט דער רמב ם האלט אז אפילו א ישראל האט אויך געקענט שפילן instruments. נאר דאס איז א חסרון פון ווערט עלטער. דער רמב ם האלט אזוי, כ'ווייס נישט וויאזוי מ'פסק'נט, ביסט א לוי וואס? אבער עס איז א יסוד ווען מ'ווערט עלטער, מ'קען שוין נישט מיטזינגען אזוי גוט מיט די ציבור, מ'קען שוין נישט האלטן די tone, אבער מ'כאפט נישט נעבעך, מ'דארף האבן שכל צו וויסן ווען אוועקצוטרעטן, נישט נאר ביים זינגען, נאר יעדע עסקנות whatever מ'טוט, there's a time, there's a time to apply and there's a time to say okay the time has come to move on. so איז געשטאנען אין די ברייתא, דער כהן עד שיזקין, ביז ער ווערט אלט קען ער טון די עבודה, פרעגט די גמרא עד כמה, ביז ווי לאנג הייסט ער אלט? אמר רבי אילעא, אמר רבי חנינא, עד שירתת, ביז די הענט שאקלן זיך שוין, און ער פארלירט די fine motor skills, ער קען שוין נישט טון קיין דקות'דיגע זאכן. און ס'איז אמאל געווען א שוחט וואס מ'האט גערעדט פון אים אז זיינע הענט שאקלן זיך, ער שעכט נישט גוט, אבער ער האט נישט געוואלט אויפגעבן די פאסטן. איז מען געגאנגען צום ייטב לב, ער האט געוואוינט אין די שטאט נעבן די שטאט סיגוט, אז ער זאל טון, עס איז א פראבלעם מיט די שחיטה. האט ער אים גערופן זאל קומען צו אים צו א סעודה, ער האט אים מכבד געווען מיטן בענטשן, ער האט אנגעפילט א גרויסע כוס, האט מכבד געווען פון די מענטשן, און פארשטייט זיך ס'האט געשפריצט פון אלע פיר זייטן, האט די גאנצע עולם שוין געזען אז ער טאר שוין מער נישט שעכטן, now עס איז שוין נישט, מ'האט שוין גארנישט געדארפט זאגן, ער קען בודק זיין, ער קען זיין א משגיח, שעכטן נישט, דאס איז א זאך וואס מ'קען נישט איינמאל די הענט שאקלן זיך, so ווי מ'זעט דא אז טון די עבודה קען מען שוין נישט איינמאל די הענט שאקלן זיך. יעצט, תנן התם, האבן געלערנט דארטן א משנה אין הלכות מקוואות, בעל קרי, איינער וואס איז געווארן טמא, שטבל האט זיך געטובלט, אבער ולא הטיל מים, ער איז נישט געגאנגען פאר קטנים פאר ער האט זיך געטובלט, איז לכשיטיל, איינמאל ער וועט זאגן אשר יצר נאכדעם, טמא גייט ער זיין טמא, ווייל איך האב מורא אז קען זיין ס'איז געבליבן פון די פון די קרי איז געבליבן אינעווייניג און ממילא איז ארויסגעקומען די אמות און ס'איז מטמא במגע אפילו א כל שהוא, ממילא העט ער זיך דארפן טובל'ען נאכאמאל. רבי יוסי אומר ניין דאס איז נאר בחולה ובזקן, דעמאלס איז דא די rule טאמער איז נישט געגאנגען אין בית הכסא פארדעם איז טמא העט ער זיין טמא ווייל דעמאלס האב איך מורא ס'איז עפעס איבערגעבליבן, אבער בילד ביי א יונגע מענטש ובבריא א געזונטע מענטש טהור איז ער ריין, ווייל איך נעם אן אז מסתמא האט זיך עס אויסגעליידיגט all the way, ממילא אפילו אויב ער איז נישט געגאנגען אין בית הכסא פאר ער האט זיך גע'טובל'ט, דארף מען נישט מורא האבן אז ס'איז עפעס איבערגעבליבן נאכדעם ער זאל ווערן טמא. זאגט די גמרא ילד עד כמה, ביז ווען הייסט א מענטש יונג לגבי דעם? אמר רבי אילעא אמר רבי חנינא כל שעומד על רגלו אחת ער קען שטיין אויף איין פיס, וחולץ מנעלו ונועל מנעלו ער קען אויסטון און אנטון די שיך בשעת ער שטייט אויף איין פיס דאס מיינט ער איז נאך פריש און נאך געזונט. אמרו עליו על ר' חנינא שהיה בן שמונים שנה, ער איז געווען אכציג יאר אלט והיה עומד על רגלו אחת, ער איז געשטאנען אויף איין פיס וחולץ מנעלו ונועל מנעלו, it was no issue, ס'דא מענטשן וואס ווערן אלט יונג, ס'דא מענטשן וואס זענען יונג פאר א לאנגע צייט, אמר ר' חנינא, חמין, די וואסער, די הייסע וואסער, ושמן שסכתני אמי בילדותי, און די oil וואס מיין מאמע האט מיך געשמירט, הן עמדו לי בעת זקנותי, דאס האט מיך געהאלפן זיך האלטן פריש. ס'איז דא וואס זאגן אז די חמין מיינט די ווארעמע ווערטער, די ליבשאפט, וואס מיין מאמע האט מיך ארומגענומען, דאס האט מיך געהאלפן אלע יארן. רבי חנינא איז געווען א דאקטער, מ'זעט אין די גמרא אין אנדערע פלעצער געווען א דאקטער, ממילא האט ער געוואוסט וואס האט אים געהאלטן יונג. אלס א גרויסע יסוד פאר אסאך זאכן, א מענטש קען טראכטן, אה, ס'איז נישט קיין פראבלעם, איך קען עסן נישט healthy, איך קען גיין שלאפן גאר ווייניג, even though קען זיין יעצט עט מען גארנישט ליידן דערפון, אבער במשך הזמן it catches up to you, און ס'קען זיין א פראבלעם. איך קען א תלמיד חכם וואס מ'האט געזאגט אז אין די יונגע יארן איז געווען איז ער געשלאפן 2 שעה א נאכט, אבער ווען ער איז שוין געווען 60 האט ער שוין געמוזט בלית ברירה זיין הארץ איז שוין אפגעשוואכט האט ער געמוזט שלאפן 8 שעה solid at a minimum, it catches up to you ס'ווערט שוואכער שפעטער, ווייל ס'מיינט נישט אז דער וואס גייט פאלגן די rules גייט לעבן 150 און דער וואס נישט וועט חס ושלום אוועקגיין פון די וועלט יונגערהייט. כ'דענק אין טאראנטא געווען א אלטע איד דער גייסט ר' שלמה לאנגער, ער האט נישט איבערגעלאזט קיין קינדער so ער זאל זיין לזכותו ולעילוי נשמתו, אבער ער האט גערייכערט ביז די 96, ער האט געזאגט אז פאררייכערטע פלייש last לענגער, ס'איז געלונגען, it's fine, אבער נישט אלעמאל, און מ'קען plenty יונגע מענטשן וואס שטארבן אויף די treadmill perfectly healthy בשעת זיי טוען exercise, אבער כאטשיג ווען מ'לעבט לעבט מען, מ'דארף טוען השתדלות, מ'דארף טוען וואס מ'קען. אין מתיבתא camp איז געווען ר' שלמה'לע גאלדבערג פלעגט מיטהאלטן אין די זומער פלעגט ער געלעבט ביז די 99, איז ווען ער איז געווארן 90 יאר אלט האט ער איבערגעשפרינגען א באנק, האט אנגעקוקט אזוי ווי ער איז אראפ פון די לבנה, וואס איז געשען? האט ער געזאגט אז אלס יונגערמאן האט ער אמאל איבערגע jump ט א באנק אין front פון קדושת ציון, האט קדושת ציון אים געזאגט אז ביי די 90 זאלסטו אזוי טון, האט ער גע try ט שטארק, ביי די 90 האט ער געוואלט איבערשפרינגען א באנק און. ס'איז מקוים געווארן. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, נתמלא זקנו, איינמאל ער האט א פולע בארד, ראוי להיות שליח ציבור קען ער ווערן דער שליח פון ציבור צו טון whatever public duties מען דארף האבן, ס'זאל זיין בלאזן שופר, געבן מלקות פאר יענעם, אריינלייגן יענעם אין חרם, צו צו זיין א פרנס אפיציר פון די ז' טובי העיר, צו זיין א פרנס על הציבור. לירד לפני התיבה, צו זיין דער בעל תפילה, צו זיין דער חזן. פארוואס הייסט עס לירד? ווייל אמאליגע שילן פלעגט מען מאכן ס'זאל זיין אראפ, מ'גייט אין קראקע די אלטע שילן איז נאך אלץ דא אזעלכע שילן וואס דא אזוי ווי literally אראפ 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 ווייל עס שטייט אין פסוק ממעמקים קראתיך ה' פון די טיפעניש רוף איך דיך באשעפער ממילא איז ירד לפני התיבה. אויב איז א כהן ולישא את כפיו קען ער אויפהייבן די הענט, דער כהן הייבט אויף די הענט ביז די פלייצע בשעת'ן דוכנ'ען הייסט עס אויפצוהייבן די הענט. מאימתי כשר לעבודה, פון ווען אן ווערט ער כשר צו טון די עבודה? משיביא שתי שערות פון א ברענגען צוויי האר נאך די דרייצן יאר אלט. רבי אומר, רבי זאגט אומר אני עד שיהא בן עשרים אז די עבודה מייסט מיר נישט נע דארף ער ווארטן ביז די צוואנציג יאר. וואס איז די מקור צו רבי'ס ווערטער? אמר רב חסדא מאי טעמא דרבי אז מען דארף ווארטן ביז די צוואנציג, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ויעמידו את הלוויים מבן עשרים שנה ומעלה, פון צוואנציג און העכער לנצח על מלאכת בית ה', איז משמע מען האט נישט געלאזט טון קיין עבודה פון בית השם נאר פון צוואנציג און העכער. ואידך, די תנא קמא וואס האלט אז ס'איז גענוג פון שתי שערות פון די בר מצוה, לנצח שאני, די שווערע עבודות וואס הייסט נציח, דאס איז א התחזקות, דאס איז אנדערש ווי אלע אנדערע עבודות, דא האלט טאקע די תנא קמא אויך אז ס'קען נאר זיין פון צוואנציג און העכער, אבער די לייכטע עבודות קען מען שוין טון פון די שתי, איינמאל מ'האט געברענגט שתי שערות. פרעגט גמרא again, דער פסוק פון צוואנציג והא האי קרא בלוויים כתיב איז משמע ביי די לוויים איז א אישו סתם זיין at least צוואנציג, אבער שטייט גארנישט וועגן כהנים, זאגט די גמרא כדרבי יהושע בן לוי דאמר רבי יהושע בן לוי בעשרים וארבעה מקומות איז דא פיר און צוואנציג פלעצער נקראו כהנים לוויים וזה אחד מהם, דאס איז איינער פון די פיר און צוואנציג, והכהנים והלוויים בני צדוק אבער למעשה צדוק איז געווען א כהן, so even though די פסוק רופט אים אן א לוי ווייל יא כהנים זענען אויך פון שבט לוי, so ממילא ויעמדו את הלוויים מיינט אויכעט פאר די כהנים. Now even though א זקן איז נישט קיין special age, איינער באקומט עס יונגער און איינער באקומט עס עלטער, און די זעלבע זאך די א בארד איז אויך דא איינער וואס באקומט עס יונגער און איינער עלטער, איינער קען האבן א בארד ביי די בר מצוה און איינער קען האבן ביי די חתונה זאל ער גארנישט האבן, אבער at least די יסוד אז איינער וואס האט נישט קיין בארד זעט אז א בארד איז א סימבאל פון ווערן עלטער פון א maturity, איז דאס פארדעם האבן אסאך מענטשן מקפיד געווען אז א מענטש אן א בארד זאל נישט צוגיין צום בר מצוה. ווייס איך נישט, ווייסע בערד ווייס איך נישט וואס דו רעדסט וועגן, טאמער דו ווייסט אדרבה educate me, תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק איש מזרעך לדורותם, ותטוב אשר יהיה בו מום לא יקרב להקריב לחם אלוקיו, מכאן אמר רבי אלעזר, אז קטן פסול לעבודה, א קטן איז פסול פאר די עבודה, ואפילו תם, אפילו אויב איז א תם, ווייל די פסוק זאגט איש, איש מיינט א גדול, א קטן אפילו איז א תם, איז נישט ראוי צו טון די עבודה. מאימתי כשר לעבודה, פון ווען אן ווערט ער כשר צו טון די עבודה? משיביא שתי שערות, ווען ער ברענגען צוויי האר. אבל אחיו הכהנים, די אנדערע כהנים, אין מניחין אותו לעבוד עד שיהא בן עשרים, די חכמים האבן נישט גע'פסל'ט, אבער די אנדערע כהנים האבן געפילט ס'איז נישט קיין דרך ארץ, ס'איז א גנאי אז א קליין קינד זאל טון די עבודה צוזאמען מיט זיי, ווארט ביז די צוואנציג. יעצט איז משמע פון די ברייתא, די חכמים האבן נישט גע'פסל'ט די כהן טאמער איז ווייניגער ווי צוואנציג, גייט אזוי ווי רבי וואס האלט, אומר אני עד שיהא בן עשרים. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אבער הא רבי אז די ברייתא איז אזוי ווי רבי, ואפילו פסול דרבנן לית ליה, ס'איז אפילו נישט קיין פראבלעם פאר די צוואנציג אפילו מדרבנן, נאר לכתחילה האבן די כהנים נישט געלאזט ביז ער וועט זיין צוואנציג, וואס וועט זיין א חילוק אויב בדיעבד האט ער עס יא געטון, טאמער ס'איז כשר מדרבנן. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן ניין, רבי אית ליה פסול דרבנן, רבי האלט אז ס'איז פסול מדרבנן, ביז די צוואנציג איז נישט qualified ממילא אויב האסטו עובר געווען האסטו נישט יוצא געווען. והא די ברייתא וואס זאגט נאר די כהנים האבן נישט געלאזט אבער really איז עס כשר, רבנן היא דאס גייט אזוי ווי די חכמים, די תנא קמא פון רבי וואס האלט אז די כהן איז כשר צו טון די עבודה איינמאל ער געברענגט שתי שערות, און די ברייתא מלכתחילה היא דלא, לכתחילה האבן די חכמים געזאגט אז די כהן זאל עס טאקע נישט טון ביז ער ווערט צוואנציג, אבל בדיעבד, אויב ער האט עובר געווען האט יא געטון די עבודה, עבודתו כשרה איז די עבודה יא כשר. די וואך אין די פרשה, ביי די פרשה פון נזיר שטייט אין פסוק, וכיפר הכהן על הנפש, ער דארף האבן א כפרה, דער נזיר דארף א כפרה. חזל לערנען ארויס פון דעם, אז כל היושב בתענית, א מענטש וואס איז busy מיט תעניתים, נקרא חוטא, פאר דעם דארף האבן א כפרה. די אסטראווצער איז ידוע האט געפאסט תעניתים כל ימיו, האט ער געזאגט די עוולה פון א תענית איז נאר אויב די מענטש וואקסט נישט פון דעם, ער ווערט נישט העכער פון דעם, דעמאלס איז א issue, קומט אויס ער האט זיך סתם געפייניגט, ער האט גארנישט געוואקסן פון דעם, דעמאלס איז א פראבלעם, אבער טאמער א מענטש האט א עליה פון דעם, ער ווערט אויסגעארבעט און ער הייבט זיך, איז הייסט ער נישט קיין חוטא, פארקערט ער הייסט א צדיק. האט זאגט ס'איז מדויק אין די לשון פון חזל, כל היושב בתענית, דאס הייסט בשב ואל תעשה, ער וואקסט גארנישט פון דעם, ער בלייבט status quo, דעמאלס איז נקרא חוטא, אבער טאמער וואקסט ער פון דעם און ער ווערט העכער, אדרבה ואדרבה, ס'איז א גוטע זאך on that note, מזל טוב, א thank you for listening, מ'זאל טרעפן אויף שמחות, looking forward אם ירצה השם מארגן צו person.